السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال: وقال ربكم وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu yahamba oharimwa ye Kur'ani ya ukana, namwambe eza kweli za haki zalo ha Mnyezi Mungu. Ewandzo ngudjo amini, ye utsuhandza kana uamini. Ewandzo ngudjo amini, ewandzo ngudjo kufuru. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال لأبي ذر الغفاري: قل الحق، قل الحق ولو كان مرا. Ze salamu ne ze ntosa ne ze amani nazendeleye Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, ikao harambiya harimwa hadith, harongoza Abi Dharr hamwambiya ukana, amba ze kweli baishe ngizo na nyongo. Amba ze kweli baishe ngizo na nyongo. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Wababa, wadzadze, mashababi, wanaume, wanawashe, watru baba, watru mama, wanatsa, wanatsa wa bule. Nyontsi piya nganimrayoni ze salamu deuxième fois nimwambiyeni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada tsisa tsimrayani ze salamu, nimwambiyeni mbeze mreponde salamu nayira, mreponde ze salamu zahe le tengwe walo pvanu wazira. Eka msamdjibu ze salamu, msamdjibu ze salamu nyontsi piya, haina mndru hadjibu ye salamu. Ngamwandzo haina mndru yapveze yambiye le tengwe, إني أحبكم في الله, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Nganimwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nisiwapvendza hasibabu nde waye Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku wa leo, ye darasa ya leo ibaliya dossier nane, ikao zo huit dossier ngizo très lourd. Ze cinq dossier ngizo na vidéo. Différence. Ze trois dossier kazitsina vidéo. Hauka ne ndo tiya ze vidéo zahazo, ngapvwadjo unuka uvundo Facebook pvanu. Yapvo tsishuwazise ze ndraru, nambe ze dossier pvwatsina uka tsitiya ze vidéo. Tsina udjuwa nizikashe, lazima ze vidéo izo zivumbulwa, lazima ze dossier lourd izo ndraru zivumbulwa, pvwatsina uka tsitiya ze vidéo. Hauka ne ndo tiya ye vidéo, ze vidéo ndraru, pvwatsonuka uvundo Facebook pvanu. Tsena ngapvwadjoka gida gida Facebook pvanu. Watukufu wa Islamu wa imani wa mahaba ne dini. Ntsilatse wakati ba pvanu fundi wa dini nde wambwe zidjiriyo, wambwe za Mungu ne za mtrume, uharazo zembi zidjiriyo. Usiku wa leo ngamwandzo haina mndru yapveze atiye ceinture yahe na kabula ate Fatiha kayina kaurenga plus ya 3 minutes. Fundi, ye Fatiha ya leo kayina urenga hata plus ya 3 minutes. Ye bahati nde kayishindi irenge 2 minutes ye Fatiha. Hauka ngasina dossier zilo nane. Zo nane haina dossier yapvo ngiyo ndziro raha ne ya saya. Na pvanu leo tsidji programme. Leo tsidjitowa fidiya. Hauka ngamdjo deziwa ndro usiku wa leo. Na maudu no ushawo. Hauka ze dossier zinu owenyizo, no wahimiliya ze dossier, no washangiriya ze dossier, kwana ulala wasiuhe. Ngwadjo urisampanya Facebook, ngwadjo urideya ho malahoni, ngwadjo urideya mondziyani, sha mimi fundi Djibril. Mi nde mndru ikao, mi tsiri udeziwa. Mimi fundi Djibril, Mi tsiri udeziwa. Tsideziwa hata yezidwa ngizo fatigué de moi. Tsilihidzwa hata malihidzo ya fâché contre moi. Haizo yapvo mimi. Ili nindjiyo harumwa ze dossier bo watukufu. Haina mndru yatriye j'aime spécial. U partager vidéo plusieurs fois, cinq fois, 10 fois. Eka mndru nge mhara, nende yalale yasiuhe raha nedjandisa. Haina mndru mhara. Ntswandza pvwadje pvwake mndru pvanu, bofu yapvo, bofu. Haina ulo mhara. Ngamtsaho raha nedjandisa. Mndru pvoko ye mhara ye roho. Mndru pvoko ye mhara tsidjo deziwa. Ye mhara tsidjo sha fundi ngudeziwa. Bofu hantsi izo. Bofu mndru na déconnecte, ya désactive, déconnecte ou désactive, mndru yende yalale na kabula. Fundi, ngamlaho raha nedjandisa ze habari. Haina mndru mhara. Uriyo. Bofu izo utsambe, bofu hantsi izo, bofu wela. Mndru natso déconnecte, udji déconnecte, na kabula, mndru yende yalale, yasiuhe, raha nedjandisa ze habari. Mndru atsidjo dja pvanu, hadja handisa, utriya mbahuma, hadjo remwa ni cardiaque, eka mndru ye mhara. Watukufu, ngamdjo andisa ze habari o wakati nda unu wo. Tsimreyani ze salamu, tsimreyani ze salamu za usilamu, tsimwambiyani إني أحبكم في الله. Dossier nane, usilamu wambadje oharumwa ze dossier nane zinu. Huit dossiers, usilamu ngaurambiyao dje oharumwa ze dossier nane zinu. Pvwatsina ukari kashe, haukana heni wakati wandru watso uharaza zembi. Wandru walo wahara na uharaza zembi, Mnyezi Mungu ye upve habaya, ye hangamiza wandru wontsi piya. E Mayahudi walaaniwa, haukana za bari ndrini, kwadjaka usubuti hwamba zembi, watsidjo deziwa, wapvulwa sheo, warendwa tsi hindru, Mnyezi Mungu hamba كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه, kwako subuti uharaza zembi. Haizo eka ngapvo mafundi pvoko uka wahara, kutsaha utsidjo lihidzwa, bahi mimi, iyo ahadi tsinika Mnyezi Mungu yaniumba. Ntsina urantsi uharaza mbi, wala ntsina ukamhara na mwanadamu hwamba zinu mbi, zinu haramu, zinu mbi, mpaka tsilawa duniani. Iyo ahadi narenga uha Mnyezi Mungu. Uka ntsina uziya, uharaza mbi, n'importe, nani deziwa, nani ulwaya, nani, n'importe. Ntsuona mwanadamu udjo shinda neleze hata ntsambe uka zinu haramu, zinu mbi, e mwanadamu wakati duniani, hauka iyo ahadi nainika Mnyezi Mungu kana, سأقول الحق. Ngamdjo ambe za kweli. Heni udjo hausi uya hausi we djo ndaya ndeye djo kauni uwaya ni uwe, sha ntsina urantsi ye haki, lazima ripvenuwe ye haki harimwa e dini ya usilamu. Watukufu, sa tsidjusa ye piloti ngamdjiyo harimwa e Boeing, na mnipve mna dakika, nisise video inu uka inu ngiyo harimwa ze dossier nane zilo lourd, ye dossier inu tsena inu ngiyo parmi, tsi nde video inu basi, tsamba ngapvo video zilo qualité, cinq vidéos différentes, haina ndzima apvo ngiyo lourd, ndziro raha ne yasaya. Ze ndraru, izo ntsina kahudja, nitowe video. Hauka ze dossier ze ndraru, iyo ngamdjo kauzisa mwananyasi. Raha ntsu hamba ze dossier ondro atsudjo djuwa, izo nda zipvi. Ze dossier ze ndraru kazitsina video sha izo ngizo lourd, ne do ta ze video ngapvwadjo uheya djosi, na unuka uvundo Facebook. Fundi, na mkeradhi mnipve mna 1 minute, nitowe Fatiha, ili niziye video, hauka eka tsidoka ze video djau ye Fatiha, kaina henda, ntswandza ridwangala ze dossier zinu, na mnipve 1 minute, ritowe Fatiha, itsirenge dakika zindji, hauka ze minute leo kazinenda hule. Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema na unono. Raha nidjatowe Fatiha, ho mwisizoni, ngamdjo eleza mbapvi le suala lahusu ye hedji, neze polémique za ndjiya Facebook, neze polémique za ndjiya ho malahoni, epvanu wandru walo Farantsa ngwendao kwatsu henda Europe, epvanu dje, Ngamdjo djibu mbapvi le suala ilo, harimwa ze dakika ntsanu za mwiso, eshele ba ngapvo polémique zindji na ndrongo zindji, ngamdjo répondre emna suala mtiti wo yahusu ye hedji. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu adjaaliye rikaye o hedji iho, o mwaha unu ya Rabbal Alamina, o wasaya watsudjoka iho mwaha unu, Mwenyezi Mungu adjaaliye o mwaha udjao wake pvao o hedji, ho handza hahe Rabbal Alamin. Fundi, yapvo sa tsidjusa e Boeing, tsisa ngamdjiyo ho ndziyani nandise ze habari, fundi tsamba ye Fatiha kayina udépenser 3 minutes, lazima nistehi zila habari nazamba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, ngaruomba urinike za kheri, urinike maesha mema, urinike unono. Ya Rabbal Alamina, urinike unono, urinike bahati ndjema. Uridjaaliye, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Uridjaaliye ho handza haho, ya Rabbal Alamina. Ze ntsihu rilo nizo zinu, ye mezi mitukufu inu, mezi ya kheri. Urikusudiye za kheri, urinike za baraka na maesha mema, na unono na mariziki, haina ulo na haja umnike ze haja zahe. Uritowe harimwa tabu na shida, ya Rabbal Alamina, haina ulo mwade umnike unono, urighufiriliye madhambi, urinike za kheri duniani na akhira, uriletize wa umuri, urinike baraka na maesha mema, rike na mordji rifunge ye tumu ya Arafa, watsudjoka ukao hedji, walo hedji, watsifunge usiku wo wake harimwa le banda la Arafa, urikusudiye ze ntsihu 10 za mwando zahe semeni zidjao, ikao nde ze ntsihu nyitukufu harimwa e dini ya Usilamu, udjaaliye rike na mordji rifanye ibada ze ntsihu 10 zidjao izo za mwando zaho mwezi mtukufu wa Dhulhidja, ya Rabbal Alamina, urinike za kheri na baraka na maesha mema na baraka na unono, urinike mariziki mendji ya halali na kheri. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم إنا نسألك الخير والبركة والرزق والصحة والعافية. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم سهل لنا جميع أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفنا شر ما أهمنا وغمنا. اللهم اكفنا شر ما أهمنا وغمنا. اللهم ارزقنا الحج والعمرة وبارك لنا في أولادنا، في بناتنا، وفي زوجاتنا، في أهلنا، في أولادنا، في بناتنا. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم إنك عالم بجميع حوائجنا فاقضها، وعالم بجميع همومنا ففرجها، وعالم بجميع عيوبنا فاسترها، وعالم بجميع ذنوبنا فاغفرها، وعالم بجميع ديوننا فأدها، ويسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير، وارزقنا الخير والبركة والرزق والصحة والعافية. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Watukufu, baada risa rihimidiya Mnyezi Mungu ritowe Fatiha, yapvo kapvatsi wakati wolatsa. Ngarindjiyao oharimwa ze dossier très lourd. Ngamwandzo haina mndru yatiye ye ceinture yahahe, mndru yaishiliye ze dossier ziliyo très lourd. O usilamu wambadje, ye dini yambadje. Haina mndru ngamwandzo yadjiprogramme, mndru yatsinambiye uka bo fundi e video iyo tsiwono. Hau bo fundi izo ngamzidjuo, mndru natswenda yalale na kabula. Zinu dossier pvoko ngamtiyo neleze habari. Mndru atsudjamba iyo tsiwono, tswenda walale, mndru asiuhe na kabula. Bo fundi izo ndazipvi, mndru natswenda yalale, yadjidéconnecte na kabula. Mndru atsudjamba ka bo fundi video iyo tsiwono. Eka huiwono ya mferaho, tant pis pour le toi. Eka kudja iwona, tant pis pour le toi. Mimi ngami harimwa dossier zilo très lourd. Haina dossier yapvo ngandzo réponse ya aya za Qur'ani na hadithi za Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Fundi ena randise rindjiye ho ndziyani udjuse ye Boeing. Ye dossier inu namwire ntsi randzi ike numéro 3 au 4. Uka inu ngiyo lourd swafi inu. Inu ngamwiwonao yinu video yinu, namwihe ntsi randzi ba inu ngiyo très lourd, na inu ngiyo lourd swafi. Namwihe ntsi ye dossier inu ikayo numéro 3, nandise mbili zidjoka vite fait, ngenidje dossier inu, ndjo hudja na dossier ndziro raha na inu tsena. Enda hupvi, namnipve wana minute, nandise, namdo note numéro 1. Tsamba mi na dossier ngapvi? Nane. Ze cinq ngizo na video. Ze trois kazitsina video. Zontsi pia izo dossier zilo ndziro, haina dossier yapvo ngandzo aya na hadithi ya urépondre ze dossier ndziro izo. Eka msanganyi tayari ba unu ndo usilamu. Epvanu fundi ngo to dara, inu darasa nde darasa ya uharaza zembi, weleze ze ndjema, utahadharishe wo umma. Watukufu, rahana djadje dossier inu namnipve handani randzihe numéro 1, nidjo harimwa e dossier ya mwando, watukufu. Mdru atsambe uka bo fundi iyo tsishiya, mdru atsinambe uka bo fundi tsishiya, mdru nake makini, watukufu wa Islamu, mdru yakaye makini randzi. Dossier ya mwando, bo watukufu, ngamdjo buliya dakika mbili, ndraru, mwishiliye randzi e dossier ya mwando. Mdru haiparo ishiya, kudja ishiya, ishila randzi e dossier ya mwando yinu, ngendje harimwa ze dossier. Ila he video ila nahonesa, ila ngedjo kodja harimwa numéro 3, uka ula ngapvo habari zilo ndziro. Sha handani, naritrende randzi, bo watukufu, rishiliye mbapvi titi, ye mna dossier mbapvi titi randzi, bo watukufu. Narandise mbapvi titi randzi, bo watukufu, rishiliye randzi, ye dossier randzi. Mke makini randzi, ritrende rishiliye dossier ya mwando randzi. Mke makini randzi. Narishiliye mbapvi randzi bo watukufu. Naridaze randzi rishiliye dossier ya mwando. Watukufu, karina huishiliya video kamili, hauka ngasina dossier zilo ndziro, zontsi pia. En bref, ili ridjo undja harimwa e dossier ya pvili, hauka ngasina ze dossier zilo ndziro, lourd, djo kandza riwaswili, ikao nde djo kaukana ye fidjo usiku wa leo. Sha ngamtrende nandise, hapvapvi titi, e ya mwando yinu mwayiwona pvanu apvasa, yaukana ngapvo wayiwona harimwa e Facebook, waona harimwa ze page, yaukana iho Komori, o wakati rizambao unu iho Komori, wanu wandru ikao wabaliya gari, ngapvo wadjihundrao wandru wabayao ze pare, ze ndziya, pvo masihu, wadjibaya wo uso, wakana ngwaona zononde, zinu zambwao mapuchari, ngwakanao zigongo, ya uhimisa magari, ili uwanike hini mba hindru ulo nayo, reka dhahabu, reka mapesa, raha ina mbe ndru ulo nayo, kudja wanika, wahuwe ufe. Ngwahuwao ufe. Inu tsika utrendeza ena, e dossier inu randzi, ngendjo harimwa ze dossier très lourd, ridjo kauziwaswili usiku wa leo, hauka inu lazima niyambe, hauka unu mswiba muhuu warihundra sontsi pia, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Leo Komori isa ngezamao, isa ngangamiyao, isa riwaswili opvahanu ikao wadziro, yapvo mwishiliya, woyi mdru ikao habala le gari lahe, napvo ngapvo na mwanamshe tsena pvahe ndekeliyo, tsi ndo yaye she yazingarwa, sha ngapvo na mwanamshe tsena, na wasaya tsena, ikao wabaliye magari masihu ngwendao, wahundru ze pare zibalwa, zikaziwa mawe, ze côté droite, ne ze côté gauche, ne magari lihimisiwa, wazingiziwa, wandru waroha, wadjibaya o uso, watowa zononde, na mesu, na zononde, na marto, na tsidjidjau, na djau, ukana rinike embe ndru ulo nayo, rinike haina mapesa ulo nazo, uharaye, ngofo pvanu apvasa, mwishe ukana hatowa mbapvi titi mapesa kanayo hakana ndrongo za 3800, iyo ndrongo ngaridjo hamba ukana iyo 60 euros, hau rambe 70 euros ya pvuza, sha ngo isho pvo yatowe mbapvi iyo, sha hadungu hatsambazizwa le gari, wakandza wamuwe, hapveza patsa le gari, harora parti za Mbwani hakautrawa, hauka waono uka emba pesa ngao mbapvi titi, yapvo ibidi wamtimizi, wamuwe, rangu ye mbapvi yakanayo, hakana 3800, iyo ngaridjo hamba 70 euros ya pvuza. Mna hindru, sha kwadjatosheha ne mbapvi iyo, wamba kena ukiri, waridi wamtsambaza le gari, ibidi warenge. Na wanawashe wasa tsena, wazingarwa, wakahandza, waviolewa, ika kwadjatowa emapesa, kwadjatowa ezindru, neze dhahabu walo nazo. Harimwa owanawashe, tsi ndo uka wakandza warengewe mapesa bahi sha, wakautsaha tsena, waviolewa. Yaani wanawashe wazingarwa, wabala gari, le gari lazilwa ho ndziani, wakahandza, waviolewa owanawashe, warengwa, waviolewa, waridi warengewa ze mali, warengewa na izo, ye situation yo hambwa, إنا لله وإنا إليه راجعون. Fundi ntswandza niletso harimwa ze débat mbili za mwando, hauka ze débat mbili za mwando ngamwandzo nipvire vite fait, hauka ngamina ze dossiers zilo très, très, très lourd, ndjo kandza nidja neze aya, neze hadisi, surtout ngasina video tsaila raiti pvanu, ya mwanamme, ikao hadjifanya mwanamshe, kapvatsi fundi usubutu azirongowa uka ngudjo deziwa, tsena ye situation kena uka nyangu, sha fundi Djibrilu hazoweya udeziwa. Kapvatsi yatsodjo zamba usiku wa leo, ze dossiers ngizo nane, ngizo très grave. Watukufu, narambe إنا لله وإنا إليه راجعون, narambe لا إله إلا الله محمد رسول الله, ngeni djo harimwa e dossier ya pvili tsena, idjo kahudja ikaye vite fait bo watukufu wa kheri, ngeni djo hudjo harimwa ze dossiers ndraru, zidjo kauka très, ze ntsanu, zidjo kauka très lourd, au ze six, zone zidjo kana ndziro, sha ngamwandiso ze mbili zinu, même inu tsi nyangu, ngapvo djambo fusha inu tsi nyangu pvayo, yapvo ngasi harimwa hatwari, apvasa tsiyo mndru kana kauroha masihu yake tranquille, kuna kauroha mbengo ndo Mbadjini, wala Mahame, wala Mitsamihuli, wala Mbwankuu, wala Washili, kuna kaubala mba gari urohe tranquille, sha pvo ngo wendo khaufan wa twamaa, ngo wena riziki, uvuke, hau tsivuke, ze mali zirengwa, hau ulwaya, hau ulwaya ne ze mali zirengwa tsena, yapvo ilo kafa ndrongo ikao kazidja paro djiri Komori, kazidja paro djiri, baanda ya heze viol zipvirao, baanda ya heze viol, baanda ya heze twabiya mbi, baanda ya ho ushamfu, baanda ya heze video mbi, baanda ya izo piya, سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Aizo ngamdjiyo oharimwa ye point ya pvili, rahana djandjo harimwa ye point ya pvili, mengoni mwa ze ndrongo zinsikitisha upvo radjuwa ze ndrongo zinu, ngamdjo uka